Chini YTF ni bai Sir Birendra Tripura, District Vice President, hai manja phaijak aro chini YTF ni bai. BK sir ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha o phainai rokno lamsogo. BJP, CPM no kare Tipra Motha phainai rokno khabai khumbai khe lamsogo. BJP, CPM party no kare Tipra Motha o phainai rokno khabai khumbai khe lamsogo. Nwng thangna jaga tei thang maliya. Nwng sogwi jaga hamo tei sogwi manliya. Sogwi da mano. Kanchanpur o thangna hinwi thangma se. Yang company para gana lama twi. Yang tola se nokhor chu Agartala digi kangke. O Kanchanpur o chwng ta sokno ba. Boding tongwi chini borok jara CPM khainai rok. 25ta bosor sorkar o toninai. Aboni swkang ba andolon khainai. Chwngno bul potho porichalona khlainai. Chwngno tabuk ses khlai rwkha. Ang obo kok thik thajingo chini ex CM kok samani. Chini Ratish Babu kok samani. Ani no ata Ratish Babu. Chwng chengra nunglai bo ano boro bai nungo, ang bono boro bai nungo. Sudu bai nunglai chwng. Tini bai 18 bosorni swkangni je obostha, ei company para. Sana thangkhe kuno aswk poriborton kwrwi. Samani ekta poriborton. Abo wngkha mote pis lama wngkha aswk to. Kubui kok komo. Bastob kok ang khe tatal kok saya. Phiya ba o lama bai to aswk wngya. Oren je social je chini living, chini je borokni je living standard, oro je quality education mana tongmani abo chwng tangwi maliya. Sorkari porikolpona, sorkari uansukma, sothik bhabe mo company parano, mo Deorijap no, mo Monu no, mo Koromsora no develop khainani bagwi sorkarni sothik porikolpona kwrwi, borokno disa phunuknani sothik bhabe mayani karone ajke chini ei obostha. Omo kok to thik no. Buini jonojati gusini borok talo thangwi mankha. Ar singke tabuk chini nogo twi si kwrwi kaham. Twi kaham nungjanai kwrwi. Nok kaham si kwrwi. Chwng bo jaga tongkha khajani takhurok. Othocho kendro sorkar bohut koti koti taka rang ei Tripura rajyoni sorkar Bamfront ni amolo rohormani tongo. Norok salsa khna khna. Ang tai Company Para 48 Koromsora Assembly Constituency ni bisingo omo last part ekta constituency, oro Tipra Mothani program o CPM tai BJP ni 11 family ni 40 voters Tipra Motha o join khlaikha. Chini Bubagrani dreams tai vision je Greater Tipraland no support khlainai, chini existence ni bagwi nai, chini ostitto ni bagwi nai, chini khajani oroni je takhuk tai bukhuk song, etodin borok BJP no hamjagwi tongmani, borok tini Bubagrani kobokmungno thansani mario tini phaikha. Chwng borokno khabai khukbai tini lamsoka. Borok bo ekui kok dabung simi chwng bai baksa, ekui family ni borok hai khe chwng chini existence bagwi nai Greater Tipraland ni chobao borok bo haino ongshogrohon khlainai, chobao borok samil wngnai. Mo Greater Tipraland manya hwnkhe chini Tiprasarokni future kwrwi, obo borok realize khlai mankha. Aboni bagwi tabuk jorao jara chini kwbangma bothao tabuk tongkho, Greater Tipraland o concept o phaiyakho, Bubagrani kobokmungo phaiyakho, Bubagrani je kobokmungno jotono respond rwui nai BJP, Jonojati Morcha phano hwndi, nini Gonomukti Porishod phano hwndi, CPM phano hwndi, Congress phano hwndi, IPFT phano hwndi, je Bubagra one last fight chini borokni bagwi thansani bagwi je slogan rwmani, oro jotono phainani bagwi nai, Bubagrani wngwi nai, ang tini o sobani bisingtwi, o pandani bisingtwi ang kobogo. Hambai. Tabuk phano chini bororok kwrwng kwrwng jagao phaiya kurok tongo, o borokno tamo sana? Borokni thani obono chini kobomung. Bubagrani khorang kwtwi bai kobokjago. Chini thansa, chini borokni baruki halam, 19ta jonojati gusthino existence bagwi nai, ostitwni bagwi nai, chini thangchungo chwng thangwi tongnaini bagwi nai, je kobomungno jotono phainai, Bubagra bai bini yak romwi nai, chini chobano teibo strengthen khainani, chobano teibo kwplai khainani, kwrak khlainani, oro phainani bagwi chwng kobogo.